Helo? Be di hwnna? Oh, God. Emma a Trist wedi gorfod pigo allan pob lwc. Pob lwc efo be? Troi'r canŵ na i fewn i gondola, fyswn i'n dweud. Mae'n rhyw fath o big yn does? Oes. Yn sticio ar yr ochr does, lle mae'r dyn yn sefyll efo. Ie. Efo'r ffon a'r het a bod dim. Ie. Lle dyna dy bwriad creu'r pig mewn ffordd. So mae hwn ar gyfer y Photo booth. photo booth. Na, fedra gwneud o. Mae'n stresio fi allan. Buongiorno. Buongiorno. Grazie mille, prego. Mae gennym ni ddawn o wneud i rhywbeth really syml edrych mor anodd. Tynna yma. Tynna yma. Emma, tynna. Na, wel, mae bus fi'n Oce, sorry. A gedron ni sbreio hwn, anyhow. Ie, y gaffa ti. Ond hwnnw sydd i achub ni. Na ni destio llun ach gan mai photo booth dwi'n mynd i fod. Ie.